Wel, bore da a diolch yn fawr iawn I chi gyd am ddod yma heddiw I ddadl cartrefi cymunedol. Ein pwnc ni heddiw yw dyfodol tai fforddiadwy, ond hefyd y rôl sgyn tai mewn ar fywio cymunedau Cymreig. Dwi'n diolchgar iawn I bawb sydd wedi ymuno â ni heddiw. Diolchgar iawn I chi gyd am ddod yma heddiw, a hefyd I bob llyfarydd o bob blaid. Cwbl mlaen I fi wneud bore yma yw cyflwyno yr Archbishop Cymru, Dr Barry Morgan. Mae pleser gyda fi wneud hynny. Mae Dr Morgan gafodd ei geni yn Castell Neb. Mae wedi bod yn Archbishop Cymru ers 2003 ac Esgob Llandaf ers 1999. Cyn hynny, oedd o'n Esgob Bangor rhwng 93 a 99. Addysgwyd ym Mhrifysgol Coleg Llundain a Choleg Selwyn, Carygraws. Mae wedi gweithio ar Pwyllgor Canolig y Cyngor Eglwysi Bidol. Mae'n canghellor Prifysgol Cymru. Cymar Prifysgolion Cadydd, Iwic, Bangor, Llanbedr a llwydd y Cynolfan Cymreig ymfaterion rhwngladol. Cadeiriodd yr ymchwiliad ddiweddar ar rhan Shelter Cymru I fiewn I ddigartrefedd yng Nghymru. A hefyd cadeiriodd Cymru Yfori sy'n canolygu ar fwy o pwerau ar gyfer y cynulliad i'r dyfodol. Yn pwysicach na hynny, mae gennym o'r teulu sy'n gweithio yn ymudiad cymdeithas y tai, felly da ni'n diolchgar iawn I chi am ymuno â ni heddiw. Diolch yn fawr iawn.